В общем, тыште ончыктышт. Тушко эре уналыкеш коштын ыле. Ончычын пеледыш пайрем эртарат ыле Шинша корно вуйышто туштыла, Курмогышто. И вот Нина у нас сценыште, Сонякайже пешак чот сай мура ыле. Аркадий Ивановичын шӱжарже, ну, прямо артистка лийшашлык. И вот тиде мур йоҥга, а Михаил Степановшы тудо шке баяным шоктен вет, да? Баяным шоктен шинча, значит, мура. А воктен, ме кумытын коктын ончен шогена еще тушто родо-тукым-шамыч. А Райсакайже чот шортеш, молан шортат? Кузе ом шорт, манеш, вет мутшым, манеш, мыйын шольым возен. А муражме, манеш, мыйын шӱжарем. И шортеш, шортеш, шортеш. Вот тыгай сценым шарнем. А вара весканаже кечын шокшыж дене ужар ыле сад тиде мурым эре мураш тӧчен коштына ыле, вараже мондалтын, а кызыт уже вес артист мура вет, кузе фамилияже? Валерий Тихонов. Да, сейчас уже Ситникова, Ситникова мура, и семжамат уже вес. Эше мурат, Валерий Тихонов мура. Шакиров. Коктын мурат, коктын. Тушто уже кечын Текст шокшыж меняют еще композиторы. А ты Михаил Степанов первый же. Почему лучше Аркадий Иванович Үтө Вот төрлө. тиде йоча, вот супечын тыгай шарнымаш кодын. Да.